Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wajch. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag hia best, bie ons em YouTube ooda em Radio. Hab eene scheene Tiet met ons. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Un vondoag hab ekj hia daut ieeschte Mol met mie Jakob Funk. Un ekj saj, daut es fa mie eene groote Ea, die hia to han. Un ekj jleew, väle woaren fuaz weeten, von wäm ekj räd, soo boolt aus see die daut ieeschte Mol hieren waut sajen. Soo, welkom hia. Dankscheen. Jo. Kaust du eemol vetalen, wäa es Jakob Funk soo rajcht? Wie sent aul 12 Mol hia jewast met dit Mol toop. Hia meenst du hia en Bolivien? Hia en Bolivien. Jo. Un dan es daut emma wada scheen. Wie han hia soo väl Frind. Jo, äwa mien ieejnet Läwen, ekj woss en paraguayschen Chaco opp. En een Darp, wua bloos dree Poa Prädjaschlied wonden. Okay. Soo, wie wieren runtom, onse Nobasch wieren Prädjasch, mien Voda wia een Prädja. Un ekj sie de eensje Prädja en onse Famielje. Okay. Ekj weet nich, wie wieren säwen Junges. Oba aus du oppwossest, aules waut du kjanst, wia Prädjasch, ooda waut? Ekj kjan bloos Prädjasch. Un doch haud ekj mie nich bekjieet. Wan ekj aules wist, waut ekj weeten must, om een Kjint Gottes to sennen. Ekj haud mie nich bekjieet, bat ekj 20 Joa oolt wia. Un miene Bekjierunk passieed en gaunz besondre, dramatische Wies. Sea goot, daut well wie fuaz hieren. Ah jo, wudd ekj sajen, wiels, wan jie nu noch emma nich weeten, wäa Jakob Funk es, hee haft aul 24 Joa? 24 Joa. 24 Joa äwa Radio jerät un opp veschiedne aundre Wäaj Bootschoften jebrocht, oba väl Prädichten äwa Radio. Un doa sie ekj met oppjewossen, sie von kjlien opp, waut mie denkjen kaun, emma Jakob Funk siene Prädichten äwa, en onsem Faul wia daut Radio Mensajero, wua wie dee en Paraguay kunnen hieren. Un soo wia daut opp de gaunze Welt. Sea scheen. Weetst du dan noch, woo ekj emma aunfunk? Ah, ekj weet bloos, daut de emma Dit es Licht vom Evangelium. Ah, yes, daut hieet sikj aul sea bekaunt, jo. Jo. Ekj kaun de Adress noch meist emma utwendich, waut du toolatst emma sädst. Oba emmahan, du wurscht sajen, woo daut dan bie diene Bekjierunk kjeem. Jo, soo aus ekj säd, ekj wia en eene Prädjaschfamielje oppjewossen. Mien Voda wia uk Liera. Sea strenj, un wie wisten aules, waut wie weeten musten, oba ekj haud werkjlich niemols de Bekjierunk jemoakt. Ekj haud mie niemols to Jesus Christus bekjieet, bat ekj 20 Joa oolt wia. Aus ekj 20 Joa oolt wia un ekj jinkj no de Huachschool un dan fua wie opp een Ausfluach no Brasilien. Okay. Met de gaunze Klauss. Wie wieren mau eene kjliene Klauss, mau 11 Schiela en de Klauss. Un wäarent ekj wajch wia en Brasilien, wia mien 17 Joa oola Brooda tus en Loma Plata, wua hee oabeiden deed, haustich to Doot jekomen. Un een Kamion fua am eefach aun de Waunt naun met dän Kopp un hee wia em Uagenblekj wajch. Soo, waut deed daut to die? Un ekj wist nich, waut ekj doamet aunfangen sull. Ekj wist daut, wan mie daut passieet wia, ekj wia nich reed. Okay. Daut wist ekj 100 Prozent, nä. Wan daut ekj jewast wia doa, mien Brooda, dan, ekj wia nich reed. Daut wist ekj gaunz jeneiw. Wiels mien Läwen wia nich soo aus daut sennen sull. Wan ekj uk nich een schlajchta Jung sonst wia, oba daut wia bloos nich. Du haudst et nich kloa met Gott. Ekj haud et nich kloa met Gott un ekj läwd uk nich onbedinjt een christlichet Läwen. Hinjaricht schmeekj wie. Un na jo, doa opp dän Ausfluach, wan wie avends de Mäajlichkjeit hauden, dan hinjaricht, dan koften wie ons een Bia un drunken uk Bia. Ekj met de aundre Schiela toop dan. Un ekj deed nuscht, waut de aundre nich deeden, oba ekj wist daut bloos, daut ekj nich reed jewast wia. Un dan jinkj ekj opp Kjnees un prachad om Vejäwunk. Soo, aus du dan nu Jesus en die nenn jekjräajen hast, un du hast am aules om Vejäwunk jefroacht, best du auleen opp Kjnees, feelst du Fräd, ooda waut kjeem en dien Hoat nenn? Ekj feeld Fräd en mien Hoat. Ekj wist, ekj haud daut jedonen, waut ekj aul lang haud doonen sullt. Oba aus ekj mie bekjieren deed, krakjt doa, aus ekj opp Kjnees lach, dan säd ekj to däm Harn: Wan du mie miene Sind vejäwen deist, wan du mie aus dien Kjint aunnämen deist, dan well ekj uk die vespräakjen, daut ekj die deenen woa, wua emma du mie haben west, waut emma daut es. Ekj haud dan kjeene Ahnung, daut ekj noch mol wudd Prädja, Evangelist, Bibelschoolliera un Radioprädja sennen. Okay. Doa haud ekj kjeene Ahnung. Ekj meen, daut openboat Gott aula lota. Aus daut dan kjemt. Daut kjemt aula lota, eene Stap opp eemol. Oba en Werkjlichkjeit sajchst du dan aul jo fa aul dise. Ekj saj dan, un wan du daut west, daut ekj die opp eene Oat deenen saul. Ekj docht dan aun mea aus bloos een Jemeentejlid sennen un aun de Benkj setten un de Benkj woam hoolen. Ekj docht aun Deenst doonen, veleicht Sindachschool hoolen. Daut haud ekj uk jedonen. Ooda Diakon sennen, ekj sie uk Diakon jewast. Oba Hauptsach, du wist fa Gott waut. Oba ekj wull Gott deenen un mie wia kjeen Deenst too jerinj. Okay. Kjeen Deenst too jerinj. Un wan utfäajen enne Kjoakj. Un wan utfäajen enne Kjoakj. Daut haud ekj dan niemols jedonen, oba jo, ekj wull däm Harn deenen. Un dan fuaz säd ekj, bäd ekj uk doarom, daut hee mie wudd de Fräd jäwen. Mien Motto wia emma jewast, mien Grundsatz, deent däm Harn met Fräd. Un wuarom wia daut bie mie em Kopp bennen? Ekj haud soo väl Prädjasch jeseenen, dee emma trurich hia Kaunzel jinjen. Okay. Dee deeden nich Gott sien Wuat met Fräd prädjen. Un eejentlich es et krakjt een Bibelvarsch, waut wie ons jrod ver däm Zeichnis hia väaläsen deeden. Daut sajcht em Psalm 100, Varsch 2, sajcht daut: "Deent däm Harn met Fräd." Waut wia een von de näakjste Stap, waut du dan deedst? Well, de näakjste Stap wia, wie wieren ons dan, ekj deed ieescht enne Jugendoabeit, en Loma Plata enne Jugendoabeit methalpen. Dan wia ekj noch auleen. Noch nich befriet. Un dan wia ekj Sindachschoolliera uk aul en Paraguay, oba dan kjeem wie no Kanada. Miene Fru äare Elren wieren aul ver ons no Kanada jetrocken. Okay. Un miene Fru trock daut sea. Wiels äare Elren met Famielje wieren en Kanada. Okay. Soo, dan wieren wie ons eenich, wie wudden uk no Kanada trakjen. Un dan wia ekj en Kanada Sindachschoolliera un dan wia ekj Diakon. Un dan wort ekj mie eenich, doa wia noch, Gott wull mea von mie. Dan jinkj ekj no Bibelcollege. Okay. Un dan, aus ekj no Bibelcollege jegonen wia, ea ekj gaunz foadich wia, dan roopt de Konferenz von Menno, Noord-Menno, aun, auf ekj wudd komen Bibelschoolliera sennen. Okay. Un dan trock wie trigj fa 5 Joa, un daut wia aun 81, trock wie trigj fa 5 Joa no Paraguay. Un dan wia ekj de Bibelschoolliera fa de 5 Joa. Un doa wort ekj aus Prädja jewält. Okay. En de Mennonitengemeinde en Loma Plata. Un ekj wia Jugendleiter, wie hauden 400 Jugendliche. Wow. Un ekj wia de Jugendleiter fa 3 Joa. Soo, dan deed ekj noch Bibelschool hoolen, volltiedich. Soo, ekj haud dree Amta. Prädja, aule Sindach prädjen, dan aum tweschen. Ekj deed 30 Stunden Bibelschool hoolen enne Wäakj, 30 Stunden de Wäakj. Daut wia eejentlich väl mea aus de mieeschte doonen. Un dan wia ekj noch eejentlich volltiedich Jugendleiter. Soo nuscht to doonen. Na, dee kjennen daut väastalen, en 5 Joa wia ekj meed jerant. Ah, jo, daut En 5 Joa wia ekj meed jerant. Daut es een bät sea väl. Daut Oba de Har haft mien Jebäd erhieet. Ekj hab am emma kunt met Fräd deenen. Wan ekj hinja Kaunzel go, uk wan ekj oppjeräacht sie, un ekj sie maunchmol sea oppjeräacht, uk no aul dise Joaren, 35, ooda mea aus 35 Joa prädjen. Ekj sie emma noch met unja oppjeräacht, wan ekj hinja Kaunzel go. Ekj jleew uk, daut es een heilja Deenst. Jo. Hee haft mie daut Väarajcht jejäft, sien Wuat em Mul to nämen un aundre met to deelen. See. To aundre Menschen to prädjen. Un ekj mucht jieda Rädna, jieda Prädja, dee doa hinja Kaunzel jeit, dän Moot moaken. Deent däm Harn met Fräd. Seet daut nich aus eene Laust aun. Daut es sea wichtich, daut wie däm Harn met Fräd deenen. Jo. De Har well nich sure Jesechta haben, wan wie am deenen doonen. Hee well frooje Jesechta. Hee well een froojet Jesecht haben. Eene aundre Froag, woo kjemt daut Gaunze dan no Radio? Wan du daut wua de mieeschte die, jleew ekj, dan to gooda Latst kjanen. Jo, ekj wia 4 Joa wia ekj Gemeindeleiter en Manitoba, em Sieden Manitoba, en Kanada. 4 Joa wia ekj Gemeindeleiter. Nu wort ekj oba en, daut wia eejentlich nich daut, waut de Har werkjlich von mie haben wull, Gemeindeleiter sennen. Aulsoo daut du feelst die nich krakjt opp rajchte Städ. Aulsoo, soo hia saj ekj Eltesta. Ekj feeld mie nich, ekj kunn daut doonen un ekj haud uk Erfolg. Oba daut wia nich werkjlich daut, waut miene stoakjste Begowunk wia un waut mien stoakjsta Roop wia. Un dan deed ekj wada aun de Bibelschool en Swift Current, Saskatchewan, wia ekj wada Bibelschoollehra, Bible Institute, fa 5 Joa. Un uk doa jeef de Har mie de Freidichkjeit om deenen. Ekj hab emma, jieda Sindach noch jeprädicht, du weetst. Okay. Ekj hab nich jeprädicht. Oba ekj wia volltiedich Liera. Un dan, met eemol, dan roopen see aun von Winnipeg no Swift Current, Saskatchewan. Un väl needich no Radioprädja. Un ekj haud aul verhäa, en Paraguay haud ekj aul Radiobotschaften jedonen. Doa em Abendsegen wia ekj veauntwuatlich, daut ekj daut gaunze leiden deed. Un hia roopen see die, aus du sent kaust. Na, auf ekj wudd wellens sennen. Un väl needich krakjt fa, oba dan haud Gerhard Friesen daut jedonen. Un dee haud oba oppjehieet un dee haud see aul een Joa kjeenen jehaut doa. Okay. Un ekj säd, see sullen mie mea Tiet jäwen. Ekj wudd doaräwa bäden. Ekj wudd doaräwa bäden. Ekj wull Gott sienen Wellen doonen. Ekj wia noch mau jrod tus, dan phoneden see mie daut, "You're hired." Oh. Wie wellen die haben. Haud see nich mol toojesajcht, noch haud see. Hee haud noch nich, oba ekj haud oba toojesajcht bie de Bibelschool noch een Joa, daut Joa to Enj to moaken. Okay. Daut wia aum Aunfank Schooljoa, waut see mie froagen deeden. Un ekj muak daut Enj noch, dee 8 Moonat School noch to Enj. Un dan trock wie no Winnipeg un daut wieren 24 Joa trigj. Von dan hab ekj, ekj hab irjentwua, un ekj saj daut to Gott siene Ea, ekj hab äwa 3000 Prädichten jehoolen aum Radio. Wow, wow. Kaust du mol veleicht eene Jeschicht vetalen, irjentwaut, waut du erfoaren hast, eene besondre Jeschicht äwa dise Tiet, äwa daut Radio? Hia en Bolivien, wie haben hia vea Mol, waut wie hia de Bibelschool haben, bie Radio Transmundial. Un fa 2 Wäakj aum Owent, wie hauden about 300 Menschen doa. Un dan haud dee, wie hauden eenen met, dee met Jugend oabeiden deed. Un dan dän Owent kjemt een Mäakje no ons. Un dan sajcht see: "Onkel Funk, kaun ekj met junt räden?" Un daut wia aul lot owents. Un dan fruach ekj, auf daut wudd fa äa okay sennen, wan see näakjsten Morjes kjemt. Dan wudd wie nich soo meed sennen, dan wudd wie mea Tiet haben, dan kunn wie ons Tiet nämen fa äa. Dan sajcht see: "Onkel Funk, ekj well dän Harn Jesus aunnämen. Kjenn jie mie doamet halpen? Woo kaun ekj daut doonen?" Wow. Un daut sent soone Erfoarungen, dee emma wada Moot moaken. Eena frajcht sikj emma wada aum Deenst, es daut daut wieet? Jo. Kjemmat irjent een Mensch sikj doarom, es daut daut waut wieet? Oba wan eena dan soone Erfoarungen haft, wua een junget Mäakje kjemt un sajcht: "Ekj mucht dän Harn Jesus en mien Hoat oppnämen. Kjenn jie mie halpen?" Daut es daut aul wieet, aul fa dan aul dee 3000 Prädichten. Daut es meist aus wan de Motor wada oppjestart woat. Jo, aus wan daut fresch de Tank oppjefelt woat. Dan haft eena wada Moot un Energie wieda to moaken. Daut es daut wieet. Soo, daut sent soone Dinja passieren uk en Mexiko, en Belize, en Bolivien, wua eefach een junga Mensch kjemt un sajcht: "Ekj well dän Harn Jesus aunnämen. Kjenn jie mie doamet halpen?" Un ekj weet, onse Tiet es hia een bät kort, oba ekj wudd noch eene Froag wellen haben. Un daut es een bät een aundret Thema. Jo. Diene Fru Helen es derch Kjräft, es et derchjegonen, jo, un haft veschiedne Schwierichkjeiten jehaut met de Krankheiten. Woo wia daut fa die aus Maun, derch dit to gonen, ooda bie Sied to stonen? Well, wan de Maun un Fru sikj werkjlich leewen doonen, wan dee sikj werkjlich goot sent, soo aus see ver Gott vesproaken haben, daut jeit nich aundasch aus daut de Maun daut krakjt soo wee deit aus de Fru. Un, oba wie haben aules emma toop jedroagen. Ekj, aus see de Behaundlungen kjrieech, Chemo kjrieech, ekj saut doa bie Sied, ekj hold de Koffe, ekj saut doa bie Sied, ekj hold de waut toom Äten, ekj saut doa bie Sied, de poa Stunden waut see emma doa sitten must, jo, om de Behaundlung to kjrieen. Un wan de Mana daut aula wisten, woo wichtich daut wia, daut see äare Fru soo aus daut biestonen doonen un eefach doa sent, wan see dee brucken, needich brucken deit. Sea scheen to hieren. Välmol dankscheen, Jakob, fa dit aules metdeelen, fa soo op sennen äwa diene Jeschicht. Mie haft daut väl kloa jemoakt un ekj jleew, daut woat väle von onse Toohiera uk, woaren die nu mol kjanen un sajen: "Ah, von doa kjemt dee, ah, soo es et." Jo. Un haben die veleicht, eenje haben die veleicht fa daut ieeschte Mol hia jeseenen, dee waut ons äwa YouTube seenen. Jo, jo. Soo, sea leicht mäajlich. Mucht Gott die säajnen. Jo, un ekj mucht dan aule jreessen un Gottes Säajen wenschen. Un ekj doo emma diene YouTubes uk kjikjen. Okay. Soo, mie interessieet dee sea. Daut es eene sea goode, sea goode Oabeit. Dankscheen. Mucht Gott die rikjlich säajnen doabie. Dankscheen, daut jeit ons uk sea scheen. Un dankscheen fa dän Säajen un Gottes Säajen. Un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.